uthe wathandaza wathi awulathi uphethele inxeba uyakunika ubomi obuhle empilweni yakho. Izinto zakho ziyawuvuka, izinto zakho ziyawuphila, izinto zakho uzaqala ibhizinesi, ibhizinesi ivuthumale, uyaqala izinto zenzeke ngoba uhamba uhetha, uhamba namakhawuleza ngoba uhamba uhetha, uhamba noJehova ngoba uhamba uhetha, uhamba noSimakade. Shout hallelujah. Sothandaza, sothandaza, sothandaza. Yesu unyana kaDavida uthandile. Yebo ndafuna ukuhamba seka izinto zenzeke kodwa ndafuna kodwa uNkulunkulu ekhona ndafuna uNkulunkulu uyakubona wenze ndiyafuna namhlanje phezu kwempilo yakho lento kuqala ifuna uyayifumana hleze ufuna umqabo hleze ufuna umqabo usuthi Yesu unyana kaDavida ngenzela inxeba hleze uhlanga kahle endlini usuthi Yesu unyana kaDavida ngenzela inxeba